Hyundai tootevalikusse on saabunud veel üks elektriauto, mis näeb välja omamoodi stiilne nagu teisedki Ioniqud. See auto ühendab endas disaini mõttes nii sedaani kui ka kupee olemuse. Ehk siis selle auto ninaosa on hästi steriilne, ümar, aerodünaamiline, sellel on ninaosas veel aktiivsed õhutusklapid, et siis vajadusel kas need siis avada jahutamiseks või siis sulgeda, et võimalikult ökonoomselt sõita. Siis selle auto katusejoon jõuab kohati nii kõrgeks, et seda võib isegi võrrelda mõne tänapäevase linnajiibiga ja selle auto tagaosa vajub niimoodi laugelt alla ja see kohati meenutab mulle isegi näiteks esimese põlvkonna Mercedes-Benz CLS-i, millele on Porsche 911 pardisaba lisatud. Ja need digitaalsed välispeeglid on võimalik tasuta vahetada traditsiooniliste peeglite vastu, kes siis ei taha, et nende auto nii futuristlik välja näeks. Väljavalikuid on 2 tükki, sellised 18-tollised nööbid, mis on hästi aerodünaamilised ja lisavad sõiduulatust, või siis edevamad 20-tollised, mis sobivad sellele autole palju rohkem. Tehnika mõistes on see auto peaaegu sama nagu Ioniq 5-gi, ehk sama platvorm, samad elektrimootorid. Ainus vahe on lihtsalt selles, et sellele autole on võimalik saada suurt akupakki. No ja veoskeemide poole pealt standardist tagavedu ja on võimalik saada ka nelikveolist. Nagu elektriautole kombeks on ka Ioniq 6-l 2 pagasiruumi, üks ees, teine taga. Ja kui on tegemist sellise nelikveolise mudeliga, siis on siin kapoti all ruumi umbes 14 liitrit, kuhu saad piinliku täpsusega sellise laadimiskaabli panna. Aga kui tegemist oleks tagaveolise mudeliga, siis oleks siin ees umbes 40-liitrine pagasiruum. See aagise konks ei ole siin niisama. Nimelt on võimalik selle autoga vedada kuni 1500 kilogrammist piduritega aagiste. Pagasiruumi mahuks märgitakse natukene üle 400 liitri, mis on sedaani kohta üsna praktiline. Küll aga peab märkuse tegema selle auto laadimisava suhtes. Ega siia väga kerge suuremaid kohvreid panna ei ole. Ja seljatoed saab alla klappida, aga tegelikult kui sa siit kangist tõmbad, siis mitte midagi ei juhtu ja sa pead ümber auto jalutama, et siis salongist sees need seljatoed alla klappida. Ja tagatipuks jääb siia põrandasse ka väikene aste, seega kõige suuremaid asju siin vedada ei saa. Aga samas, mis vahet sellel on? Niikuinii laadimisavast suuremad asjad sisse ei mahu. Ioniq 6-l on 77,4 kilovatt-tunnine akupakk, millest kasutatavat mahtu 74 kilovatt-tundi. Tagaveoline arendab 168,1 kilovatti ja nelikveoline 239,3 kilovatti. Ja nii nagu Ioniq 5 saab ka sellest autost elektrit välja võtta. Ma pean tõdema, et Ioniq 6-ga mulle meeldib rohkem sõita kui Ioniq 5-ga, kuna siin on sõiduasend palju rohkem sõiduautolikum ja ma tunnen ennast siin rooli taga palju mugavamalt. Lisaks käitub see auto ka hästi lihtsalt ja kergelt. Ei ole tunda sellist rasket elektriauto olemust. Vedrustus on minu arvates pehmemapoolne ja tänu sellele, et sellel autol on ka 18-tollised rattad, sõidab see auto veel pehmemalt kui näiteks 20-tolliste ratastega, mis on siin sellel autol ka ju tegelikult lisavalikus olemas. Vedrustuse häälestus on selles mõttes ka veel väga hästi tehtud, et kui sa sõidad kurvilist teed, siis kerekaldumised on pea olematud. Piduripedaal väga hästi toimib, ei ole sellist ebaühtlust, vaid kõik on lineaarne ja nullist sääni kiirendus on ka tegelikult üpris mõistlik. See nelikveoline kiirendab nullist sääni 5,1 sekundiga. Ainult, et roolisüsteem võiks olla kiirem ja rooli pöörates võiks olla natukene sellist raskust juures. See tekitaks rohkem sportlikumat tunnetust, vähemalt minu arvates. Aga igapäevaselt sõita on väga mõnus selle autoga. Selle auto tagaistmel on jalaruumi nii palju, nagu istuks mõnes limusiinis. Isegi ma arvan, Superbis pole nii palju jala või põlveruumi. Jalgu tõesti esimeste istmete alla panna ei saa, aga samas ei ole sellest häda midagi, kuna ruumi on siin küllaga. Tänu sellele, et tegemist on elektriautoga, istun ma siin natukene kükakil, kuna põrand on kõrge. Aga samas põrand on sirge, seega kolmandal reisijal on ka siin mugav istuda.
ruumi on siin selles mõttes küllaga, et laiupidi on ruumi, aga pearuumiga on nüüd niimoodi, et kui ma täiesti sirge seljaga istun, siis mul on pea vastu lage. Istumisasend on selles mõttes mugav, et ma tunnen ennast siin hästi. Käetugi on ka olemas, aga topsihoidjad on täpselt keset käetuge, seega kui ma käe siia peale panen, siis need topsihoidjad jäävad käe alla. 2 USB-C pesa on olemas ja samas on ka tagaistujatele suhteliselt palju laekaid. Üks selline huvitav laegas on siin ukse peal, mis on täpselt kõlari ees ja see on mõeldud mobiiltelefonile. Juhi koht on hästi steriilne, lihtne ja loogiline. Materjalid on PET-materjalidest, seega ei ole just visuaalselt kõige edevamad ja enamasti on need sellised kõvad ja natukene krobelised. Sellel autol on 4 ekraani. 2 ekraani on siin mõlemal pool armatuurlaua otsas ja need on siis selle jaoks, et digitaalseid peegleid oleks võimalik kuskilt näha. Aga kui sa neid digitaalseid peegleid ei võta, siis need kõrvad siia äärde jäävad alles, aga samas siin ei ole ühtegi ekraani. Need 2 diginäidikut on tegelikult selge pildiga ja kõik on üsna hea. Välja arvatud see, et multimeediakeskus esimesel käivitusel on üsna aeglane. Juhtmega on Apple CarPlay, Android Auto, Bluetooth on ka olemas ja navigatsioonisüsteem on ka olemas. Kliimapaneel on puutetundlike nuppudega, aga see on hästi mugavalt siia alla paigutatud, seega ei pea kuskilt menüüst midagi otsima. Et ühesõnaga väga lihtne kasutada. Hästi palju on erinevaid praktilisi laekaid siin olemas, siin keskkonsooli all, siin üleval topsihoidjad, käetoe sees. Käetoe sees on veel 2 USB-C laadijat ja ka kindalaegas on suure. Et siia edevust luua, on siin läbipaistvad uksetaskud ja meeleolu valgustus siis kumab sinna sisse ja jätab öösel pimedas veel eriti ägeda efekti. Iste on suur, lai, parajate külgtugedega, nii et pikemalt sõita on siin väga mugav ja sõiduasend on ka väga hea. Küll aga pead arvestama seda, et rooli tuleb õieti reguleerida, muidu rooli taha jäävad asjad peitu. Ja üks asi veel, ära selle auto võtit väga kellegile näita, sest see ei näe just kõige edevam välja. Hyundai paneb Ioniq 6-ga sõites hästi palju meid toetuma just kaameratele. Selle auto ümber on neid tohutult palju ja need kõik kaamerad on selge pildiga ja näitavad selle auto ümbrust väga hästi. Aga nendel kaameratel ei ole ühelgi pesurit, mis tähendab seda, et meie regioonis pead sa lapiga ümber auto suhteliselt tihti käima. Ka need kaameraga peeglid vajavad harjumist ja eriti just gabariidi tunnetuse poole pealt. Ehk sa ei saa aru, kus koha peal see auto on. Jah, see joonistab siia ekraanide peale mõned joonekesed, kui sa suunatule sisse paned, et sa saaksid aru, kui kaugel taga olev auto on, aga manööverdades on gabariidi tunnetus ikkagi suht-koht puudulik. Samas, õnneks on see hea, et sellest autost väljavaade on hea ja keskpeegel on traditsiooniline, seega saad vähemalt nii palju aru, et kui kaugel selja taga näiteks sein on. Üldjoontes on see auto hästi vaikne ja ka rehvimüra ei ole väga kuulda. Ja peaks tõdema, et selle auto energiatarbimine on väga hea. 15,1 kilovatt-tundi 100 kilomeetri kohta, ehk siis akutäiega tootja sõnul saad sõita kuni 583 kilomeetrit. Aga mina sain oma tavapärasel tiirul keskmiseks energiatarbimiseks 16,8 kilovatt-tundi, ehk siis arvutuslikult 440 kilomeetrit akutäiega, mis pole ka üldsegi paha näitaja. Ja selle auto kiirlaadimisvõimekus saab ka minu poolt kiita. Ma olen seda autot erinevates kiirlaadijates laadinud ja tõesõna, ma saan poole tunniga selle aku ikkagi suhteliselt täis, kas siis 80% peale või isegi täielikult täis, ütleme, et 45 minutiga. Ja see ei ole ka absoluutselt paha näitaja. Ja kui selle autol üldse midagi tüütut on, siis selleks on uus Euroopa regulatsioon, ehk siis kiiruse näitamine ja teavitamine visuaalselt ja helisignaaliga. Ja halb lugu on see, et peale igat käivitust see lülitab uuesti tagasi ja see teeb kogu aeg plinn ja plänn. Õnneks on võimalik see välja lülitada, aga nagu ma ütlesin, peale igat käivitust lülitab see jälle sisse tagasi. Aga samas see ei ole ainult Hyundai viga, vaid see on nüüd kõikidel uutel autodel. Selle auto hinnad algavad 60 000 eurost ja kui sa soovid sellist proovisõidumudelit, siis sa peaksid arvestama umbes 67 000 euroga.
Ioniq 6 on omapärase välimusega elektriauto, mis sõidab väga hästi.